Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 22 tarík Me 2020, cukkurbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Bormar hókumotor sair maicca karguzarit tákibo de ki? Bormar Rohingyar uore attiyacarire jenosaid karwai manibálla Amerikar wazirore zor diye begór ókkolor dhaye. Budirangot kuarantin goijje de 10 zonottí no fa COVID-19 vairas. Cakdulung Musolman begór kemp bandibálla hókumote 2000 miliyon goribo horca. Hóboror tofsil. Aiyédde hailla ICJ tuli diya foribo de Bormar torfótti sair maicca karguzarir maze ki ki tákibo de hókumote zahér no goilleyo dec bidecor sipsap hom goribar moksode goijje de ham hodún karguzarit leki tuli dit fare. Arkanottí elaka farai musafer óiye de Rohingya hodúnore dóri rakkíle ítarare eri diye de yián, intanet hári raikké de Arkanor Nouwan cóorottí Mongdor maze wafes intanet kúli diye de yián, naforoti kabu goribar intezamot elannama niyalai kabu goribar kucíc goijje de iín ókkol daháit fare buli Bormar siyasot tadarot goróiya ókkole zahér goijje. Endilla hodún dahái zedún gorí faijje, edún goijje de nomuna loi zaibo de halotot asé, lekin provisional measures zin nelai diye, inot zahér goijje de endilla jenosaid karwai óit fare de, endilla harkoti jurum no goríballa ar inottí hifazot rakíballa e hissare hókumote pakka gorí dahái no faribo buli Equality Myanmar director U Aung Myo Min e hoiye. Bormar maze Rohingya ókkolor uore jurum goijje de iín jenosaid hoi Amerikar bidec wazir Mike Pompeo torfottí kobul gorí jenosaid lofzo estemal goríballa dorhas tulibar intezam peticon uggúa geilla haillattí cúru goijje buli Refugee International or dhaye hoiye. Bangladecor begór kemp ókkolot miliyon loti manúic takotwar saiklon Tuanor asóror samna gorá foijje de endilla COVID-19 faraiyó cúrur samna gorá forer. Ítara bekkún jenosaid anjamor zoriya dagoi foijje de etolla aijja mehfuz sára óiye de yián fura duniyaittí fúañti mili mani za foribo buliyó Refugee International e Voice of America re email or duara zanai diye. Jenosaid oñsi tíya goráibar amolor karguzari dibar age loti online ot círa citta óiye de boyan ókkol mozin Bormar bútore asé de Rohingya 6 lakore jenosaid no fan Bormar hókumote fura munasib karwai goijje de nai buliyó hoiye. Budirangot kuarantin sehétor nozorbonot goille de 10 zonore COVID-19 hangami laboratory takid goijje de ere bekkúnottí negative juab vairas no fa buli Budirangot bor doktore hoiye. Doktorhánat kuarantin goijje de tin zon iín Cíng elaka Thentlengot COVID-19 vairas faiyé de ruki nombor 182 or fúañti Malaysiattí aiccé de Budirangot dui zon, Mongdottí ek zon buli hoiye. Baki háñt zon Rengunottí wafes ai nize baze azar pabondi loi facility kuarantinot goille de. Lekin Arkanor bútore 6500 loti sehétor nozorbon táikke de ere 60 zon COVID-19 vairasor andasha hísafe nozor raká zar buli Arkanor sehétor idarar naib director Doctor Soe Win Paing e hoiye. Vairas faiyé de dui zon asé, iín Tongo de Sanda dui zonottí vairas faiyé zin Malaysiattí aiccé de buliyó hoiye. Arkanor Cokfut asé de Cokdulung Musolman begór kemp bandibálla 2000 miliyonor uore horca goribo buli címar babote wozarar naib wazir Major General Than Tun ye parliamentot hoiye. Presidentor hangami sandattí 2099 miliyonor uore horca Arkan hókumote hísab gorí tuli diye de iín hókumotor dhayor faisala mozin horca goribar ijazot faiyé de. Tiañ iín loi 360 tinnán gór de baza asé de ham ókkol, biddiyahána, faní dhale de, hájothána, gudam, elachána, zimmadaror ofis, faní faibar intezam, battir lain, rasta, zaga dórai dibar, zagar kimot dibálla uddúa estemal goríbou buli hoiyé. Cóktulungot asé dé bicí icca Honsi Musolman ókkolottí ítarar nizor gór biça asé, ére hókumote wafes zaga dórai nodi zindigi bór kemp bandi rakíba zu gorér, iíno 2000 miliyonor uore hórca gorí. Ei bosór 1441 hijri, 2020 miladir Idul Fitiror mouka mazé fura Rohingya koum camil duniyair awa biyaram afotot fáñsi táikke dé Musolman ókkol beggúnore Arkan News Agency torfótti dilor tamanna hísafe Idul Fitiror mubarek. Ze ze hálotot asé, ei hálotot hókumote dahái diyé dé ei torika mozin Idor moukare mubareka banaibá buli furafuri ummid gora zar. Ar zedún murubbi dhai dhoóñr asé, ítara beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu edde gura fuain beggúnore duar mazé yad gora zar. Ar beggúnore dubara sehétor nozorbonor bútotti Idul Fitiror mubarek. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Arkan Newsore tawajjo di tiyan diyó dé yíanolla cúkuriya.